Okay, this is the second video clip for this week. Okay, let us open your book and turn to page 100. Page 100. Let us look at topic number 2. Negative emotions. Negative emotions. So before you read, answer the questions and briefly discuss your answers นะครับ with a partner ไม่ต้อง discuss นะครับ Let us answer the questions นะครับ So these are the questions that you need to think about before you read the text. I suppose that you have a look at this already นะครับ So number 1 นะ Do you worry about anything in your life? If yes, what are the things you are worried about? นะฮะ So at this time you may worry about your studies นะครับอาจจะเป็นไปได้เรื่อง studies นะ You may be worried about COVID-19 COVID-19 right and some may worry about what the government right some may worry about their health some may worry about their loved ones ใช่ไหมฮะ loved ones คือใครกับ loved ones ก็คือใครล่ะคนที่เรารักใช่ไหมครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับบอกแบบนี้นิดหนึ่งOkay. Right. So you may now worry about your studies, your COVID-19, the COVID-19 situation, the government, or the news. You may have the news, your loved ones, or health. Okay. Number 2. What do you do when you worry too much? So let me share with you my experience นะครับ So when I worry a lot, when I worry too much นะครับ I like to eat eating desserts eating desserts eating desserts helps release your stress and sometimes I listen to music, listening to music. Meditation could help as well. Okay, for me meditation helps. When I worry too much, praying. Okay, praying to God. Praying to God as a Christian. Alright. So what are the effects of worrying? What are effects of worrying? Definitely worrying can have many negative effects. Okay, many negative effects. So what would be some negative effects? Worrying. Okay, when you worry too much, you can't eat much, right? When you worry too much, you can't eat much. You don't have good appetite. You can't eat much. It means you don't have good appetite.
you lose your appetite appetite what does it mean appetite ความอยากอาหารนะ don't have a good appetite นะ don't have good appetite ตัว A นะเป็นติการ appetite นะ okay when you worry too much you don't sleep well sometimes you don't sleep well when you worry too much you communicate less effectively you communicate less effectively what does it mean okay let me share with you okay when I worry too much sometimes I'm not at present when I worry too much I'm not at present sometimes I'm not at present so that affects my communication with other people because I am attached to something bad something worrying to me that's why I'm not at present because I'm only thinking about that particular thing okay so that's why I communicate less effectively with other people นะครับ Alright so these are some possible negative effects of worrying แล้วมันมี are there any positive effects of worrying maybe quite a few such as when you worry you may have a good planning have better planning when you worry about something but not at a certain extent นะครับ when you are worried at a certain extent but not too much it can helps you make better planning make a good plan นะครับอันนั้นก็เป็นข้อดีนิดนึงนะครับ alright so on page 100 below let us read the text and do the tasks that follow มาดู text นะครับ reading 1 เป็นยังไงนะ so how worrying affects us you can see it on page 100 how worry affects us let me zoom it in นะครับเห็นนะครับ how worrying affects us affects what does it mean affects ส่งผลกระทบในแง่ที่ไม่ค่อยดีนะ affects means have negative effects ถูกไหม has negative effects on us จำไว้นะครับ negative effects ต้องมี on ใครล่ะ on us negative effects on us okay we worry chronically because we want to control the situation chronically what does mean chronically chronic ก็คือ chronic continuously it mean continuously เหมือนเรื้อรังภาษาที่แปลว่าเรื้อรังคือไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมเรื้อรังนะครับ let me note it down here because we want to control the situation yes however when we spend too much time worrying productivity is low and achievement is rare do you agree with this นะครับ productivity วัตถุ productivity คือผลิตผลหรือประสิทธิผลดีกว่าประสิทธิผลนะครับประมาณนี้ความหมายประมาณนี้ประสิทธิผลก็คือผลผลิตใช่ไหม productivity ผลิตผลหรือผลผลิต is low คือมันต่ำนะประสิทธิผลคือต่ำ achievement is rare ความสำเร็จเป็นไง rare means hard to find นะครับ okay so let us go to page 102 first นะครับ page 102นะครับ
main points of paragraphs นะ so you need to write the number of paragraph that best fits each of the following points okay so you can see the points here rightนะครับ first one กับ the white bear experiments มีไหมเรื่อง experiments อยู่ตรงไหนนะครับ in what paragraph white bear experiments นะฮะ in what paragraph okay worrying a serious problem in society นะฮะ so you need to find worrying as a problem in society serious problem okay next one นะครับ characteristics of warriors warriors คือคนที่อะไรครับ warriors กังวลใช่ไหมครับ characteristics of คนที่กังวล characteristics มีไหมอยู่ไหนนะครับคนที่ชอบกังวลนะครับ next one the balance between healthy and unhealthy worrying เมื่อกี้ผมจำได้ไหมฮะพูดถึง negative effects and positive effects of worrying ส่วนใหญ่จะมี negative effects มากกว่าใช่ไหมฮะ so what is the balance between healthy and unhealthy worrying healthy means good for health unhealthy means bad for health so which paragraph talks about the balance between these two นะครับ next one benefits of worrying ขออภัยนะครับเลื่อนมาหน่อยครับ benefits of worrying ประโยชน์ไหมมีไหมโอเค right now let us go back to the text on page 100นะครับ now this is paragraph number 1นะ paragraph number 1นะ paragraph number 1เขาบอก everyone thinks about the future อันนี้เน้นเลยนะ everyone thinks about the future เหมือนกับคล้ายเป็น topic sentence นะ sometimes though we focus on negative thoughts about the future อย่างไรก็ตามบางครั้งเราก็โฟกัสถึง negative thoughts about the future นะครับความคิดที่เป็นลบๆเกี่ยวกับอนาคต this behavior is called worrying นะฮะอันนี้แหละคือเรื่องความกังวล everyone thinks about the future you think about your อะไรครับ grades ใช่ไหม think about your exams think about your future this is called worrying and it involves overthinking overthinking what does it mean overthinking ชื่อมันก็บอกก็คือคิดเยอะไปหน่อย overthinking avoiding possible negative events นะครับหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับ and keeping our emotions hidden keeping our emotions hidden นะครับเก็บอารมณ์นะครับให้มันซ่อนไว้นะครับเก็บซ่อนเอาไว้อารมณ์เนี่ยนะครับคือการเก็บอารมณ์ที่มันอะไรที่ไม่ดีเก็บเอาไว้เนี่ย this is worrying although psychologists suggest that เนี่ยมีคำเชื่อใช่ไหมครับ this one is a conjunction although psychologists suggest that worrying developed as a beneficial problem-solving behavior it has an overall harmful effect so this one you can see the contrast between what some psychologists suggested here
อันนี้ psychology บอกว่าเป็นไงมัน beneficial means good it is good มีประโยชน์นะครับ problem solving behavior นะครับ it has an overall harmful effect harmful means dangerous chronic worry is a mental health problem that affects 2 to 3% of the population chronic เจอแล้วแปลว่าอะไรครับ chronic means เรื้อรัง worry is a mental health problem นั่นนี่เนี่ยเป็นปัญหาครับจิตนะสุขภาพจิตใช่ไหมครับ that affects จำไว้ affects คือ has อะไรครับ negative effects on 2 to 3% of the population 2-3% ของ population ทั้งหมดเลยนะครับ according to the National Institute of Mental Health นะจากอะไรครับหน่วยงานนี้องค์กรเกี่ยวกับสุขภาพจิตของชาติใช่ไหม and this is not an insignificant figure insignificant means not significant not significant significant แปลว่าอะไรครับ significant แปลว่าขออภัยนะครับปกติ significant means ว่ามีนัยยะสำคัญนะมีนัยยะสำคัญนะฮะ insignificant means ไม่มีนัยยะสำคัญนั่นเองถูกไหม not insignificant คือไม่มีนัยยะสำคัญโอเค this is not an insignificant ปฏิเสธเจอปฏิเสธเป็นไงครับ negative เจอ negative เป็นไงเป็น positive แสดงว่าสำคัญไหมก็สำคัญถูกไหมก็ยังมีความสำคัญมีนัยสำคัญ figure คือ figure means number up to 3% of people in our society cannot function well in their workplace at school นะครับ or in their families ก็บอก up to 3% of people มากจนถึง 3% of people in society 3% of the population นะ population and people are the same in our society cannot function well 3% เลยนะครับประมาณ cannot function well in their workplace workplace means สถานที่ทำงาน at school ที่โรงเรียน or in their families นะครับก็คือในครอบครัวด้วยนะครับ okay so this is paragraph number 1 paragraph number 1 น่าจะเกี่ยวกับอะไรโอเคเดี๋ยวกลับมาดูนะโอเค paragraph 2 นะครับ paragraph 2เดี๋ยวนะดูกล้องสิชัดไหม paragraph 2 นะฮะparagraph 2 นะสูงนิดนึง chronic warriors นะครับเป็นไงครับเจอ chronic warriors ละ often find themselves in an agitated or uneasy state agitated คือแบบระสำระสายแบบทำอะไรไม่ถูกนะ agitated แปลว่าโอเคความรู้สึกที่แบบเขาเรียกอะไรนะก็นั่นแหละระสำระสายนะครับทำอะไรไม่ถูก agitated or an easy state นะครับ because they consider their surroundings an unsafe place นะเพราะเขาพิจารณาดูว่า surroundings means environment เป็น unsafe place สำหรับเขาพวกนี้คือเป็นแบบคนที่กังวลแบบ chronic คือแบบเรื้อรังและอาการหนักนะคนกังวลอาการหนักนะเรื้อรังนะครับแนวเรื้อรังนะครับเรื้อรังนะอ่านออกไหมเนี่ยโอเค they avoid situations they cannot control and they feel that fretting will somehow help them control the future fretting you can guess the meaning of fretting fretting means
means อะไรครับ Okay if you don't know you may need to consult your dictionary sometimes we need to consult a dictionary if you really want to know the meaning of a particular word นะครับแต่มันก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับดูได้บ้างนะครับ fret ก็อะไรคือ fret as a verb นะ fret as a verb means นะครับผมขอซูมเข้าไปนะครับ fret means worry about something ตัวอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ worry about something นะครับ especially when there is no need ก็คือกังวลโดยไม่จำเป็นเลยนะเขาบอกกังวลโดยไม่จำเป็นเลย fret เนี่ยเพราะว่า fret นะครับ fretting as a verb นะฮะโอเค let's go back to our slide นะครับนะโอเคเขาบอกว่า they feel that fretting ก็คือ worrying นั่นแหละนะฮะ is another word for worrying will somehow help them control the future นะโดยวิธีใดวิธีหนึ่งมันจะช่วยให้พวกเขา control อนาคตได้ in effect ผลที่ตามมาคืออะไรครับ though the more these people worry ผลที่ตามมาคือthe more these people worry the more they will become convinced that นะครับเขาบอกยิ่งอะไรฮะยิ่งอะไรฮะยิ่งกังวลเป็นไง the more these people worry the more สังเกตเห็นไหมครับการใช้ the more กับ the more ไม่ใช่ the more แล้ว the more the more ตอนนี้ไม่ได้ครับไปไม่ได้แล้วครับช่วงนี้the more เห็นไหมกับ the more ยิ่งแปลว่ายิ่งทำอย่างนี้แล้วก็ยิ่งคนยิ่งกังวลพวกเขาก็ยิ่งเป็นไงครับ become convinced ก็คืออะไรเชื่อว่านะครับเชื่อว่า the focus of their negative thoughts may replay นะครับin worries minds sometimes leaving worries without the ability to control them นะครับก็ยิ่งเขายิ่งอะไรครับยิ่งเขากังวลเท่าไหร่นะครับเขาก็จะเชื่อว่าเขาก็ยิ่งจะเชื่อว่าโฟกัสของ negative thoughts ของพวกเขาเนี่ยความคิดแง่ลบของเขามันจะ replay in worries minds ในนะครับมันก็จะ replay เล่นมาเรื่อยๆนะเรื่องความกังวลในจิตใจ sometimes leaving worries without the ability to control them บางทีก็แบบทำให้ไม่สามารถควบคุมได้เลยนะครับ Okay next one that's the second paragraph let us move to the third paragraph second paragraph เกี่ยวกับอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูนะ second paragraph this is the third paragraph Daniel M. Wegner of Harvard University นะครับ conducted an experiment designed to test individuals' ability to suppress specific thoughts อันนี้คีย์เวิร์ดน่าจะเป็นเรื่องของexperiment เขา conduct ก็คือเขา perform นะ conduct คือ perform an experiment perform แปลว่าปฏิบัติหรือทำนะไม่ใช่การแสดง perform แปลว่าทำในที่นี้นะ an experiment designed to test individual's ability individual means each person ก็คือ people นั่นแหละนะ ability to suppress specific thoughtsนะครับเขาออกแบบเทสเพื่อมาเทสความสามารถของคนในการ suppress specific thought suppress means กดทับเอาไว้กดทับเอาไว้ความคิดบางอย่าง specific thoughts นะครับ He found that when people were advised not to think about a certain thing they started thinking about it against their own wishes and even tended to mention it about once a minuteก็บอกอะไรครับ he refers to Dr. Daniel Wegner ถูกไหมครับ Daniel Wegner
that uses color นะครับ he ก็คือคนนั้นแหละเขาพบว่านะครับ when people were advised not advised คือถูกแนะนำว่าไม่ให้ think about a certain thing นะอย่าไปคิดเรื่องนั้นเลยนะถ้าเขามีคนแนะนำมานะครับ they started thinking about it against their own wishes แล้วพวกเขาก็เป็นไงครับก็กลับไปคิดใช่ไหม started thinking about it against their own wishes ทั้งที่เขาก็ไม่อยากจะคิดแต่ดันกลับไปคิด even tended to mention it about once a minute tended มีแนวโน้ม tended means likely ใช่ไหม another word is likely มีแนวโน้ม to mention it ที่พูดเกี่ยวกับมัน about once a minute once a minute ก็คือหนึ่งครั้งนาทีต้องมีครั้งหนึ่งนะครับโอเค next one เขาบอก in what in the experiment a participant นะครับ was left in a room participant คือคนที่เข้าร่วมในการ study ใช่ไหม was left in a room so there is only one in the room with a microphone and a bell okay Wagner instructed this volunteer means ก็คือ participant คนเดียวกันนั่นแหละ to talk about any topic you พูดอะไรก็พูดไป in that room you're allowed to talk about any topic feeling นะ expressing his or her ideas at one point however he interrupted the person and told him or her to continue but this time not to think about one thing he refers back to ใครครับ he refers back to Daniel interrupted ก็คือขัดจังหวะมาขัดจังหวะ the person means the volunteer or the participant นั่นเองถูกไหมครับโอเค and told him or her to continue คุณก็พูดไปเรื่อยๆขอพูด but this time not to think about one thing อย่าคิดเรื่องอะไร a white bear อย่าคิดเรื่อง white bear เพราะอะไรครับหมีขาวอย่าคิดเรื่อง white bear Wagner asked the participants to ring the bell if they did นะครับ inadvertently think of the white bear นะครับ inadvertently แปลว่าอะไรครับ inadvertently นะครับ inadvertently look at the dictionary inadvertent แปลว่า accidentally ก็คือโดยบังเอิญนะ inadvertent แปลว่าโดยบังเอิญนะครับ without realizing what you're doing โดยไม่รู้ตัวว่างั้นเถอะนะโดยไม่รู้ตัวนะครับ inadvertently โดยบังเอิญโดย accidentally โดยบังเอิญโดยอุบัติเหตุนะครับlet's go back to the paragraph นะครับ so เขาบอกอะไร so Wagner asked the participants to ring the bell สั่นกระดิ่งได้นะ if they did นะครับ inadvertently think of the white bear ถ้าอยู่ดี accidentally อยู่ดีดันไปคิดถึงเรื่อง white bear ก็สั่นกระดิ่งเลยนะ accidentally นะครับ surprisingly น่าประหลาดใจก็คือว่าอะไรครับ in the 5 minutes that followed นะครับในช่วง 5 นาทีต่อมานะครับ people rang the bell on average more than 6 times โอ้โหaverage more than 6 times and even said white bear out loud several times นะครับพูดหลายครั้งเลย white bear นะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งมากกว่า 6 ครั้งนะครับ by trying to put a worry or thought out นะครับต่อนะครับ by trying to put a worry or thought พยายามที่จะแบบไม่ worry แล้วนะและความคิดเกี่ยวกับ white bear นะครับ not แบบนี้ by trying to put a worry นะครับ
or a thought out of our mind it only makes the worry worse ก็บอกยิ่งอะไรครับ ยิ่งจะเอาความกังวลออกไปจากใจมันยิ่งแย่นะครับ Wagner says just like when a song gets stuck in your head นะครับ you think you ought to be able to get rid of it but you only end up making it stick more by trying to push it away เขาบอกยกตัวอย่าง it's like when you listen to a song and the song gets stuck in your head ใช่ไหมครับเพลงมันแบบนี้ครับติดอยู่ในหัวของเรา you want to get rid of it but you end up making it stick more by trying to push it away บอกยิ่งเอาออกมันออกไปเพลงมันก็ยิ่งติดอยู่ในหัวติดอยู่ในหูของเรานะครับ so this one is paragraph number 3 นะครับOkay, next one, paragraph number 4 paragraph number 4 นะครับ But can worry also perform a beneficial role? Beneficial role นี่พูดถึงแง่ของประโยชน์ผลบวกแล้วนะครับ Psychologist G. Davy of University of Sussex in England dealt with this curious questionคนนี้เขาจัดการกับ curious question curious คืออยากรู้อยากเห็นใช่ไหมอยากรู้อยากเห็น Davy examines a variety of surprisingly positive consequences that result from our natural tendency to worry Davy ทำไมครับ Okay you may need to highlight the name this person นะฮะ Davy แล้วไงต่อครับ Davy examined a variety of surprisingly positive consequences that result from our natural tendency to worry นะครับ Davy เขาก็ตรวจสอบนะครับpositive consequences ผลแง่บวกต่างๆเยอะแยะมากมายที่เกิดจาก natural tendency to worry tendency คือแนวโน้มทุกคนมีแนวโน้มที่จะอะไรครับ worry เป็นกังวลนะ one of these positive consequences is that in some cases อันนี้พูดถึงยกตัวอย่างหนึ่งอันของ positive consequence is that in some cases worry can help to motivate people to resolve problems by taking action worry จะทำให้กระตุ้นให้คนเป็นไงครับ resolve problem แก้ปัญหา by taking action ได้ดีขึ้นใช่ไหม another study มี another study ด้วยนะครับ another study show that elevated worry elevate means increase เพิ่มขึ้นนะครับ Increased worry can enhance mean improve performance ได้ดีขึ้นนะครับ such as improving studying results ใช่ไหมเตรียมตัวสอบแล้วก็ worry นิดหนึ่งแต่อย่ามากนะ The researchers identified a group of college students นะครับ researcher ก็ได้ทำการตรวจสอบ identify ได้ศึกษากับกลุ่ม college students who could be called warriors ที่อาจจะเรียกว่าเป็นนักกังวลผู้ที่ชอบกังวลนะครับ These students believed that นะครับ by worrying about a writing test they could somehow score higher on this test นะครับ It was found that นะครับ these students นะครับเป็นไงครับ score higher on this test by worrying about the test writing testนะครับพวกนี้เขากังวลนะแต่เป็นไงครับ score higher on the test นะทำข้อสอบดีขึ้นนะ by worrying while performing a cognitive demanding activity they thought that they could achieve ต่อนะครับข้างหลัง excellence นั่นเองนะฮะเขาพูดอะไรครับBy worrying while performing a cognitive demand activity นะขณะที่กังวล
แล้วก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับ cognitive คือเกี่ยวกับสมองกันความคิดพวกนี้ใช่ไหมครับ they thought they could achieve นะครับพวกเขาคิดว่าพวกเขาจะ achieve บรรลุ excellence ความยอดเยี่ยมได้ความยอดเยี่ยมได้ curiously enough นะครับ worrying before the test indeed helped these neurotic students to perform better and get higher grades แน่นอนนะครับ worrying นะ before test เป็นไงครับก่อนสอบเป็นไงจะช่วยให้เด็กพวกเนี้ย worried student neurotic ก็คือเป็นที่กังวลเนี่ย to perform better and get higher grades and on the other hand for less anxious learners เด็กที่เป็นไงครับไม่ค่อยกังวลอะไร worrying before the test did not change the grades นะครับเขาบอกการ worry ก่อน test ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเกรดอะไรมากมายกับกลุ่มที่แบบเด็กที่แบบไม่ค่อยขี้กังวลนะครับ so this one is paragraph number 4 okay next one paragraph number 5นะครับ there are five paragraphs ถูกไหม there are 5 paragraphs altogether and this one is the last paragraph so how does one find a fine balance fine แปลว่า good ถูกไหมgood balance between healthy and unhealthy worrying เป็นไงล่ะครับ how does one find แล้ว balance ไปอยู่ตรงไหนครับ healthy and unhealthy worrying one can imagine นะครับ worrying in the shape of the bell curve worrying in the shape of the bell curve bell curve เป็นยังไงครับระฆังใช่ไหมทรงระฆัง a person functions at an improved level if he or she worries moderately นะครับเขาบอก a person functions ก็คือทำหน้าที่เป็นไงครับ improve level ดีขึ้นนะครับ if he or she wants worries moderately ระดับกลางไงครับถ้ากลางกลางนี่คือ worry สมมติ worry อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ but if worry too much เป็นครับสมมตินี่เป็นแกนใช่ไหมนี่ x y the x axis the y axis the x axis stands for levels of อะไรครับ worrying สมมตินะและ and okay the axis y stands for อะไรครับ performance เป็นไงครับ soปึ๊บคณิตศาสตร์นิดนึงสมมตินะ okay so if a person functions at an improved level นะครับไม่ใช่พูดผิด a person functions at an improved level if he or she worries moderately นี่คือ moderately ตรงนี้ถูกไหมครับโอเคเป็นไงอยู่ตรงนี้ใช่ปะล่ะThis is improved level performance เป็นไงครับดีใช่ไหมครับ but if the worry นะครับ becomes excessive the performance goes down so look at the bell curve นะครับ too much okay here over here เป็นไงตึ๊ดถูกไหมตรงนี้มันต่ำลงใช่ไหมครับ okay so if the level of worry is very high like this one เป็นไง okay the performance dropped to this level low performance ถูกไหมล่ะ okay so the boundary depends on a person's perception boundary แปลว่าอะไรพรมแดนใช่ไหมพรมแดนคือพูดถึงอะไรเมื่อกี้พูดถึง healthy and unhealthy healthy and vs unhealthy worrying ถูกไหมล่ะมันก็ต้องมีขอบเขตพรมแดนของมัน the boundary ขอบมันอยู่ตรงไหนนะครับอันไหน healthy อันไหน unhealthy depends on a person's perception ขึ้นอยู่กับความรับรู้ของแต่ละคน if worry causes dysfunctional experience dysfunction คือเป็นไงครับไม่ทำงานนะ dysfunction คือ
ไม่ work อะ not working ใช่ไหม it's not นะ it means not functioning dysfunction คือ not functioning well not functioning well it's not acceptable ก็ยอมรับไม่ได้ถูกไหมฮะ but if it motivates people to achieve more แต่มันทำให้แบบ motivate คนให้เป็นไงครับ achieve more เป็นไงล่ะ for example productively work longer hours นะ work longer hours ได้แบบมีประสิทธิภาพด้วย productively ด้วยนะครับ negotiate better deals negotiate means ต่อรองได้เป็นไงครับต่อรองเจรจาทางธุรกิจต่อรองเจรจาทางธุรกิจไง better deals ได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ study enthusiastically เรียนเป็นไงเรียนอย่าง enthusiastically means เรียนอย่างกระตือรือร้นกระตือรือร้นมากขึ้นใช่ไหมฮะ then worry plays a positive role ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นแบบนั้นนะ worry plays a positive role ทำให้ที่เป็นเชิงบวกนั่นเอง so this one is paragraph number 5 okay so you should be able to answer the questions on page 102นะครับ see you in the next video clip